هل يشترط في حجاب المرأة أن يكون لونه أسود؟ ЧӀужугӀадамалъул ратӀлил кьер чӀегӀераб букӀизе ккулищ? Проблема бу жакъасеб къуялъ, хириял яцал ва гьединанго гьанир ругел вацал, нилъеца дин модаялде сверизаб. Жиб-жиб къукъаялъе жинди-жиндир кьер къварай. Жиб-жиб къукъаялъе жинди-жиндир цо бихьизабулев видуха къварай. Ислам гьечӀо кьералъулги видухаялъулги жо. Ислам буго التقوى هاهنا, гьаниб букӀизе кколеб жо, гьаниб букӀулеб жо. Амма кьерал гьари, гьаб гьаби, доб гьаби, жал-жалазе, жодор-жодор жамагӀат выделять гьабизе букӀи, ва цо-цогидаб, гьел жалаз гьабуна ислам нахъе ккез. Цуяз чӀегӀерал байрахъал рурхун, цуяз хъахӀал байрахъал рурхун, цуяз цогидал рурхун, цуяз гъол рурхун, гӀодоре тӀурал биял жакъа къуялъги лъугӀулечӀо умматалдасан. Нилъеда лъазе ккола кьерал гьеб исламалъ кӀвар гьабулев жо гьечӀеблъи. Гьел чӀужугӀадамалъ ретӀулеб ретӀел жиб чӀегӀераб букӀизе шартӀ гьечӀо. ШартӀ гьечӀо. Амма доб Саудовский Аравиялда, цогидаб бакӀалда бугеб жоги бахъархъун гьани ячӀи, гьаниб доб лъугьинабизейин абун, долъул мисал буго варанабазул рехъенги бачун, кукрекалда ячӀари гӀадин варанаби хьихьизейин абун, цинги цо дагьа-макъа квач хвараб махалъ гъунатул долъудал киналго ратиларищха? Жиб-жиб жоялъул жинди-жиндир бакӀги климатги биаги букӀун. Амма магӀна кколаро гьанир ругел модаби гьарулел рукӀайин абураб магӀна, гьанир ругелзгизулги букӀине ккола шариял хӀудудал, амма кьеразул различияби гьаричӀого. Гьаб бакӀалда ругезул кьер батанани фуланаб кьер, дубаса батӀар бачӀараб батӀаяб кьер гьаниб выделять гьабун бихьинал балагьулатани, доб кьер гӀаксалда шаргӀалъ гьукъараб буго. Мисалалъе босани, мисал. Нисун гьалмагъасухъе инеги ун, унтарав херасухъе рачӀулаго нахъруссун, цо росдал ругон рацӀцӀадал хъахӀал чи. Гъоба гьоркьоб цо чӀегӀерагӀака букӀарани, кинасдаго бихьила гъоб чӀегӀерагӀака, ле, гьаб чӀегӀерагӀака, ле, гъоб чӀегӀерагӀака, ле, гъоб чӀегӀерагӀака. Гьеб мехалъ, хӀакъикъаталда гъоб гӀакдаца бер цӀазе букӀана, жиндаго тӀазе букӀана гури. Нилъеда бихьула, пограничниказул букӀула, яги спецназалъул букӀула, гӀурччинаб маха гӀурччинаб тӀад ретӀулел ретӀел бихьичӀого рукӀизе, гӀаздалъ гӀаздал ретӀел бихьичӀого букӀизе, гьединан чӀужугӀаданги йикӀизе ккола обществоялда гьоркьор рассасивать гьаюлелъун бихьиназул берзукьи жий юсулареб куцалъ. ЧӀегӀераб бугони чӀегӀераб, хъахӀаб бугони хъахӀаб, гьеб букӀула жибго обществоялъул гӀурф халабун. ГӀурф халабун. ГӀадат халабун. Амма гӀадатин абун гьаниса мода гуро бугеб. Жакъа гьал исламский модабаздаги ниж разилъулар. Мода или гьаб цо очкабиги ран. ГьабсагӀат ниж нечула хӀакъикъаталда берал унтарал рукӀигунса очкаби разе. 20-22 сумар гӀадан очкабиги ран ячӀун йихьула ханасул бика гӀадинан. Алдехун чи балайчӀо чӀелищ, ай хъамичӀо телищ ай? Я. Нужер цониги кӀудиябилалъ очкаби ранищ? Кьеде суал. Тарихалъ сурат буго нужер чӀахӀи убуз очкаби рарай кӀудиябил цониги азуги яхъаде. Дозу очкаби рукӀичӀо дозу, гьанилъер ясазе нилъикӀал очкаби щуну. Базаралда ругеллъидалха, рекламаги ругунани, Авитояле балагьани букӀара гъубаги батулеб, гьечӀищха? Гьелда абула гӀанчӀилъийин абураб магӀна. Бихьиналги батӀалъи гьечӀо, бихьиназулги эбго жуха. Гьел жал не понимаю. Гьел фитна гьечӀеб букӀине ккола тӀад ретӀулел ретӀел. Фитна гьечӀебха. ШаргӀалъ тӀад гьабула чӀужугӀадан йикӀине черх бахчараб, бихьиназул тӀаде, бер тӀаде цӀалареб ретӀаралъун жий йикӀине. Гьелъе ругел шурутӀал руго. Гьеб букӀунгутӀи буго ретӀел тӀеренаб, жакъа къуялъ кӀаз букӀула тӀеренаб. Гьадинан канлъи чӀараб заманиялъ рас букӀула бихьулеб. Гьеб кӀазги къан как бегьуларо. БичӀчӀулев нужеда? Как бегьуларо. Как гуреб къватӀияхъизеги бегьуларо. Гьезул хӀакъалъулъ абураб ккола كاسيات عاريات. ألعنوهن, нагӀана кьейила гьезе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. НагӀана кквей кӀудияб рагӀи буго гьеб жуха. РетӀарали ругел, амма ретӀичӀел тӀеренаб букӀиялъ. Гьединанго берцинаб, кун чӀвараб, машалла, цо бакъ бугеб гурдеги ретӀун ячӀинигвай, Цо маххавги ран, металлист гӀадинан, бакъуца кунчӀизабун дандуго гӀодове къулизе кколев вуго, щибщинаб валарахъас къваран бугеб. Гьединанго черхалъул сурат лъаларебги букӀизе ккола. Бихьиназулги батӀалъи гьечӀо, маячни тӀажуги ретӀун вачӀулав цинги киве, машгитале как базе тӀад къараб, рукугӀ-сужудале арма довехун вуссизе ккола цевехун гъов кканани. ЛъикӀищ бугеб? ЧӀужугӀадан гьединго маячни ретӀарма тӀад къан букӀула гъов, кинабго сурат букӀула бихьулеб, доцо шпакатаз рахъулел чагӀазул киниги. ЛъикӀ букӀулила? БукӀуларо. Гьел жалаздаса рикӀкӀалъизе ккола гьеб мехалъ обществоялда жаниб цинги разврат дагьлъула. Нилъецаго цӀаялги ракун, нилъецаго кӀкӀуялги гьарун, рухь бухӀиялъул гӀайиб лъида рехил? ЖугьутӀазе? Гьебги нилъеда лъазе ккола. Цинги, добила хали жугьутӀаз ретӀел бачӀулеб бугила, гьаб бачӀулеб бугила, доб бачӀулеб бугила, кинав дозе бала. Ле, рачӀа нилъ бусурбаби цо дагьа-макъалъ гьаб бугел рукӀиз. ГӀумар асхӀабасда абулеб, радияллагьу гӀанхуясда, мискинзабаз, гьанила хирабго бичулеб бугила гӀадамаз, дуца хӀукму бахъейила, учузго бичейин гъобин абун. Гъос абула, нуеца учуз гьабе. Жодоца кинила учуз гьабулеб, базар жодохъищила бугеб, гьан жодохъищила бугеб. БусичӀо тела гъос. Цо муцӀалъ бусичӀо те, тӀутӀаладе ракӀарараб маха, гьеб маха кьула гъоза чӀубу, кьулагури. Нилъеца кьекьараб багьа бикьун рекламаялъе гъоб бусараб махалъ, чӀехӀе-чӀехӀиял тортал гьаризе, тӀалъезе чӀехӀе-чӀехӀиял гӀечалги русараб махалъ, базаргабацинги цо-цо гӀеч рехула дуда цебе 5000, 5000, 5000 илигам, кьеха 5000. Лъила гӀайиб кколеб? Нилъерго гӀайиб ккол. Гьединанго гъоб ретӀел букӀизе кколила, жинца бусурбанал гурездехун релълъинлъи гьабуларевлъунги. Къасе рекламаялда бихьизабуна, радал аякъулев вуго цинги цо, цинги зонтик гӀансе юбкаги ретӀун. Гурищха? Зонтик гӀансе юбкаги ретӀун, кинабго гъоркьа рахъ гьугьмулги гьабун. Цингиха, гьебги бегьуларо. وأن يكون سابغا سائر الوجه والكفين. Гьаб ккола гьумерги кверги гӀавралъун рикӀкӀул имамзабазда аскӀоб, рикӀкӀуларезда аскӀоб гуро бугеб, гьеб кинабго бахчарабги букӀине ккола. Амма гьумер чӀужугӀадамалъул бугунани гӀадатияб гьумер, амма кӀутӀби пунцӀезарулел руго, релъулел руго гъол, ретӀулел руго гъол, гьабизе хутӀараб жо гьечӀо гъолад, херлъараб маха йикӀулел долдолун куцгицинги кийин лъаларого. Гьеб маха гъоб гьумер бахчизе тӀадабу гьеб ккола фитна. الفتنة أشد من القتل, Къуръаналда жанив фитна кутакаб бугила чӀваялдасаги. ГьабсагӀат гьанив гьазда гьоркьов дун гьанже Камаил Башир вукӀинищха? Цингиха, гьазда гьоркьов цо Камаил Башир вугон, дица столалда нахъев Камаил Башир виччазе бегьулар. Гьединго чӀужугӀаданги йиччазе бегьуларо, гӀурхъулъаро гьумер берцинай, гӀадамал фитнаялде кколей йигунани. Ще, нилъер мурад, къасд букӀизе ккола обществоялда гьоркьоса фитна тӀай. Чанги русу бу цоцалъ багъараб, чӀвай-хъвайги ккараб чӀужу сабаблъун. Чанги русуха. БукӀара разборкаялде ккарма обязательно нусилъа 70-80% чӀужуялъул гӀахьаллъи батула гъубахъ. ЧӀужуялъул гӀахьаллъи. Гьел хӀадисазда жаниб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицулеб бугеб: «اتقوا الله واتقوا النساء», нуж Аллагьасукьаги руччабазукьаги хӀинкъа, Аллагьасукьа хӀинкъуларел руччабиха. «فإن أول فتنة في بني إسرائيل كان من النساء». ТӀуцебесеб фитна Бани Исраилазулъ руччабаздаса букӀанинаб. Рус гьабиру Дагъистаналда рагъарал цоцаца чӀварал, чӀвай-хъвайги ккараб, цинги гьеб сабаблъун лъикӀищ бугеб? Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго гъоб ретӀел букӀине бегьуларо шагьват багъаризабулеб, фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб.